بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxa kuɲini ti silamaxun kuɲinden ŋa, ken dangi hallo wa muruna Alla maxa duna xeeri, laxara xeeri no ke heri. Woro dersun ŋa, risalan dersu. Nangamo danga sibitin kota. Rajabon xaso 12. Ma a keri bulu. Ma a keri nde ke sira. Rajabon xaso 12. Nangamo sibitin kota hijiriyan cine 1440 do sina bane. Tuba hijiriyan cine, miladin cine, xasu sikkandi a ɲeru. Yalla Alla gana tawfiq ndo ikhlas ɲoda harsa o hinni babul buyu'i. Xobon babun ɲa di, xa xobon babun dingira be ni kegeni keni musundade ɲa. Musundade. Aha, o n daga. ومن اكترى كراء. Dersun pakke 150 dersu ɲerundi. Woni ke ɲa lenki risalan ders. A ti sere be gana luwaye deberi. مضمونا. Kengeni sanke hoy, madmunan sanke hoy. Waxanganati sere danga awa daba musundinda nga likunŋutu katte ke debe hulanay. Na herugume ɲani, herun gobon ŋa maxa. Sarati nun gobon ŋa maxa. Sarati awa o kini ŋa, ŋa carati yogo musundini a nan daga yokkun ŋarinda ke debe hulanay. Ama daba duran xere xere. A ti ken ŋa na ɲa waxati be. فماتت الدابة. A gedi daba gumen gedi daba be kinanga, daba ke xusa kara killendi, walla a gedi mobili ke be kinanga, mobili ke xusa bono killendi. فليأت بغيرها. Yoki gumen ken paju sunte de. Daba gume ɲallini ti daba tana, ɲallini ti here tana, ɲallini ti sarati tana. A na yokkun ŋutu ni kiɲandi kiɲaranga musonna ɲeŋa da meni sababu ni, kebe ge yokki gume ke ma ho duran xere xere. A ken ti a ta i yokkun nan kiɲe i kiɲaranga. Ama ho duran xere xere. Aha. وإن مات الراكب. Gelli settana ɲagana kara. لا ينفسخ الكراء. La ɲani walla lam ɲani? لم. لم ينفسخ. لم ينفسخ الكراء. Kirawu musundaden ŋa nta bonno, a di ke digame ko halla illeri na ko yere, katta kuda digamen xaɲan kaccen na soli. Ari digamen noxonda, an ga digame go kono, an digamun noxonda, an ga na kiɲe digame ke kane. An na yille ken digan xase respecte na noxonda, an na yilla kono xadi, ken manan ni a na digamen xaɲan kaccen ŋa na a tertibu na surondi. A ti, aha. وليكتروا مكانه غيره. I na sere tana wara palasindi. Andi a wasa, daba luye sere maxa nanta an ga dagana ke debe hulanay. Sadanga, andi a ga di honne tara mesibo li. Kebe ga daban kamma a kwaman kusa fati. Harsa daba gumen ken xalsin ŋa maxa, a ga kumbe seren ga kara killendi. A ga ni sere tana murunu, a na setu daba ke, a na kiɲandi kiɲaranga, a ken na ga kuntuga keta. Digame ŋura kamma, o ga dange nanta, i be gana kalluye. Misali, andi xasu hilli luwaye kini kagumen ŋa. An ga da xasu hilli luwa, sino hilli luwa kini kagumen ŋa. An cexe di sina bane, sina bane, an di ken cexe di kallen xusan kita. Har sa kagumen ken xalsini ŋa maxa. An coro ɲallini ti sere tana i na ro ndan konpe ke di, i na ke luwa yella ga an batten di. Xa kagumen ken ke, ken xalsini ni, ɲeŋa xalle nan duguta. Yo, dabanu luyenden xa ni ken ŋa le halati. ومن اكترى ماعونا. Xa digamen ŋa ke kamma yere, nanti daba, an ga na daba be luye, an ken be geri luye, an xusi kara. Amma kiɲan kiɲaranŋa de, wucce tara, wa, a kaman xusi kara killen di, nanti xeyintallo mo ɲalle ni ti sere tanayi, a kama na rabate, a kama na setu, a na daba kena kiɲandi kiɲaranŋa, harsa daba gumen ken xalsinŋa maxa, a na xa kebe garini seta batten da, a na xa kuntuga. Yo xa i ti gella ga na ɲi, misalen. I go ɲandi daba ke luye, nanti wa dagana. I go ke xusanta kara, tay a xa kun xeyintallo mo ga na irini ti sere be tana na ɲa i go ɲe. Amma xa ɲa yaxare. Parce que an ga ba yaxare ɲa xote ni dinanta i go ŋa. A po an xote ni awa dinanta i go ŋa. A ken ken ni daba biranto ɲa, mobile nun do hoye. Mobile nun do awa avion nun kumpayi. O nti sere toxo kono. O ku menu do yogonu menu, avion gumu ŋono su wutu prix bane ŋa, a ma ɲa golle ŋa. Ha? Mi xa i kunta ken jate no. I kunni yo ken ɲa poan poyini xa, hadamaren men ken poan ke. Yalla ho hon cigi ga konto ken pamunu matu. Ha? Kance o ku biye me hillo ange me yogonu bi banen. Yalla lagano suture. Aha. ومن اكترى ماعونا. Sere be ga na yoku luye. Yoku angeri luye. Yoku be ga ni demandi yokuwa. Ha, soxana, an ga na i soxono, meni nan demana soxen ŋa tonge. Pandi, ha, ide, na sollen kutu. Kudu, dara kuwani mauna. Allah ga ti Qur'ana di, ويمنعون الماعون. A ken mbure, a da kutungena, kun kiɲe, hari allo bon kini ŋa ni jaxen kursi, a ken ta tungen. Yogonu yonkin xoten de. Yogonu wodi, hoho ga loxi maxa duna di, loxonde ɲani. An na yo ke loxiya nanti an ga n pajun curono tay. Non, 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 non. Ken ŋa di ke ya de, na ɲi baraji xoro, xoro, xore ɲana noxo. Ha, ha. Sere be ga na ide luye. Walla an di tonge luye, aw ghairihi, walla kemme tana xo yirame ma daba. An di luye. فلا ضمان عليه. Sanqaxun nta ŋa. في هلاكه. A ga na kara, a ga karan kitten di. وهو مصدق. مصدق. وهو مصدق. A, woni tongondini a da ga ta bono, woni tongondini a. إلا أن يتبين كذبه. Ga nta ɲa a ga na ri bange nan ta di gare ɲa ko. Seren di ide loxanŋa. Walla giri kebe loxanŋa tanni a bona kitten di. Awa, woni tongondini a da, wonti tinanan kuna, wonti tinanan ɲa seda, a na liti seda nuyi. Ganta ga na ɲa a ga na ri bange. Nanti, a ga tanda ke yo ke hulana, a sanku walla kana, awa maxa de, i ke di ŋora maxa i kande. An ta dungene nan bugu ta i sella ŋa ta. I ke di ŋori. A gare ŋa na bange. Ke bire ke ta, o ntaxa dungene a tonŋuntaxun ŋa. Aha. والصناع ضامنون. والصناع. والصناع ضامنون. والصناع, kitira gollano. Kitira gollano, ku benu gedi du sigindi. Kitira gollen xanne maxa. I ke ni tayere ɲa duna, a su ne tu tayere ɲa. I ke ni masonŋe ɲa. I ke ni tege ɲa. Kitira golle. Xabila duran pewo. O ku ando xotondi. Nanti awa ke xabila bane ani awa mexen deberini. Ke xabila bane ani heten deberini. Ke xabila bane ani awa yiramen mirini. Soninkara andi ke fabriqué, hari xoroxonu ha yere kundu. An ga modi ŋa lade xarlo mo amiran jikun ŋa maxa awa mirni. Amma ŋori hinga xoto kamma. Mecce ɲani. I be ga na tege roxo ti tagaxu Nabillahi Dawuda alayhi salam. Kondi mexen golli na ken baga. Ha? Fare sallallahu alayhi wa sallam, a kagume yogo ɲi no, fa a ga ti kebe kitten nan gili suwa, a ni hete ɲa gollini. Ha? A ni hete ɲa gollini. A ga awa, a ga gana na ɲa sadaxa, ummu masakin, miskinun ma, a ga hinneniya. Sakke ti, mana manantan xannu yogonu wa konini soron maxa, a nan ŋa xidan bonondini an ga nte tu de. Nanti garanke, an da nda kere dome jinŋa, walla an ga na awa, suxuba hana ŋa, an ga na toxonko, walla an ga na toxonko an doro mello ɲeŋa, wallahi, axinu, ke su mana manantan pi, a ga n tawhidin bonondini an ga nte tu. Ma yogonu geri nanti tanna maxa garanken toxonko nanti bire ŋure jula. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala an di ken konanda ba. Na xabila yogo bagandi na kuɲa nonun buruwa. Soron naxa. Allah subhanahu wa ta'ala ti طائركم معكم. A in jokkire tum بل أنتم قوم مسرفون. Kafirinu ɲani, xorna yere hamu sirre. Kafirinu ɲanti annabi ɲimmunda. Nan taxani nonun buru ɲayi. Gella xa da ke silamaxu gere yani o kankoronun geroyi. Kasaranga goboyi. Kafirinu ɲandi ken ko awasa muminunun da, annabi ɲimmun do muminunun da. Allahu subhanahu wa ta'ala ta koni ta طائركم معكم. Axa nonun buraxunni da xa yimmenu ay. أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Wajunde ɲaɲana xa kunda nonun buraxoy, an ken ni sere ya duran koyini, nanti ke saran xabila kundu, an ga na ke toxonko suxuba hananga, an do ke ga na kere jinga, an ga ɲana kundu, an ga ɲana kundu, wallahi, ay nonun buraxu be geni, a na ɲimme ay. An ɲimme gollu bure ɲana an nonun buraxunga. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a gedi seydi istighfaru be ko, daga na ken digan xannun pay siri, siri, siri. Annabi ɲimmen ti meni, اللهم إني أعوذ بك. اللهم أنت ربي. لا إله إلا أنت. An ɲanin kamanga betu hontanke ŋalla ga he خلقتني. An ɲandin taga. وأنا عبدك, n ke nan ko menya. وأنا على عهدك ووعدك. Ŋalla i dundo an ɲinan maxa ما استطعت, laga kebe n ce kon pakke. وأعوذ بك من شر ما صنعت. Amma ŋori. Annabi ɲimme ɲimme haxa laxaru xasa katta Allah nanti Allah. Ngo ɲimme golli bure ŋa tange murina ŋa an na ŋa sembena ŋa an nin kisi ɲimme golli bure ŋa. An bi ca tange muri te xabila yogo golli bure, xabila yogo ti ken ni noninte. An ɲimme golli bure ke an xotanda hoho suyi. Farenga sallallahu alayhi wa sallam a ga giri ke ŋa ti meni, وأبوء لك بنعمتك علي. Ŋa xirene an ke ŋalla danga nanti an pinninga. Kibira an xana an xira Allah da nanti Allah hinnanga. Xa bone be ga nan kita an na ɲimme jeregi. Maxa soxu sere kamma saketa nati ke xabila fulana sere ɲani ke ɲan cigi a bone ngedin kita. وأبوء بذنبي. Ŋa xirene nanti junubun te ɲaninga Allah فاغفر لي. Jampin maxa fo إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ki duwawu xara. Ki yani seydi istighfar. Maxa dunŋe ke duwawu ga an ga toxo, an ga ma ke duwawu durus. Ke duwawu durus an na xaranŋunda an korenga. An ga na ke hamu, an ga na ku duwawunu wure to, an taxa sere su koyini nanti ke ni nonu bureɲa. An ti yaxare yaxini, hibure ga n kita an ga saxa ke ɲaxare. An ti lemme sarana, hibure ga n kita an ga saxa ke lemme. Yo ko an tini, ti garanke. Ti garanke. An ga na toxon ko soba hananga. Garanke, an da ga na kere jinga, a ga na danga, a ga na kere an kane, bone ŋa n kitana. Subhanallah, xoron ke na lay. Xoron ke na lay. Sere su an ŋa xida ɲageni ke du do xuta na ke a xida sanse sado kalle gan kita. O n daga. Ke yani sunna. I kundi du do xoto i di i me cunde beri. I wa mirini, i wa tagandini, i wa heton deberini, i bira donun kitana, yanken be ga taxuna anke nati ti nonu buraxu ɲani kenŋa. Ande mi ɲimme ɲaxe ɲa deberini. Ummuna, Ummu Salama. A faren ga rini katte kota ba kina fatiyen palle, faren ga rini katte, a ti i duguta, i ga duguta ali danga. Iddatul wafat, kota i go i ga i kandi, i ga heten mosini. I kitten ŋa hetendi, i ga mosini. I yaxen ŋa faren ŋa jonko ya warini kandi. I di kittu ɲanka. I daga taxurange mundi, i di faren bismillah. Koni heten mosini. Garanke, woti nonu bure ɲa. Annabi ɲimme ɲaxe ɲa hay. A yimme, a ga heten mosini. Kebire, xorno du laga hiya. Wono do Alla naxan curondo, wono do annabi ɲimme naxan curondo, on peteme. On daga. والصناع ضامنون. Aha, a ti kitira gollanu ŋa honcan kana. لما غابوا عليه. Hube gana yugabi maxa. غابوا عليه. عملوه. غابوا عليه. Kebe awa ayi maxa andan gollen kini nanti na deberi. Ay gumbane da bana an kentino. An kentino. Ari nan bono ini tugana. A gana gan bona ɲimme yaxo ŋa kenni kenŋa. Ha? I geri golli ti muso ɲa walla hara ga tini deberi nan da xafuwa. A wa tugana. عملوه بأجر أو بغير أجر. Aha, an geri golli ti, i geri golli nan da kado ɲa ba walla, hari ga ɲa i ga golli nan da ti muso ɲa, a ga boni maxa i wa tugana. Amma wolo honu ŋori, anna yogo ŋori a renme ŋa tagaxu ŋa. Ayo, a ho, sere bane ke, a renme yogo a tagaxu ŋa, a renme yogo a garankaxu ŋa. A renme yogo a golle tanayi. Me ceɲen. Won daga. ولا ضمان على صاحب الأمام. Bo ke kundu sasa, an gana yokke kini golli ɲaŋana ŋa nan tana golli. Golle ke gana bona maxa, a wa tugana. Kella gana gedi ɲa dingirayi, a da yuxabinten geni, an ke ngantino ŋa, a gati, غابوا عليه، أي ضامنون قيمته يوم القبض، ولا أجرة له فيما عملوه في بيوته أو حوانيتهم. I de garo i kompondi, walla i de garo i bitiginun noxondi, a ti عملوه بأجر أو بغير أجر, i gari golli ti, awa, jonkoyi, walla i gama a golli ti jonkoyi. Xa gana ɲi hogeni a ga ɲa yaxara xure ɲayi, sankaxun ti kendi, misala yanti serenda ŋa andi mosoŋen xiri. Mosoŋe ke, awa, mosoŋe ɲani, ama du, awa, wara mosoŋe yi, mosoŋe wa golle ga he. Anta ŋa mulla na modification yogo debera an kanni. Tege noxu yogo, anta ŋa mulla na holla ke kurumba bugandi no ŋa, holla ke me ɲi no. Ini meni ɲana. Ini karna. I ga ken karanden do kompen coxu saxenu dubani. Est-ce que mosoŋe ɲani ken tugana? Mosoŋe nti ken tugana. Parce que a golle ɲani. Opération. A golle ɲani spécial. Mais a gana sere be opéré, kalle gana do a bo kenda, a perdi, a kaman perdi. Xa a gana a di du wara opération, opéré ndenga, a golle ti opéré nde, ante to a kutini ti do ga keto, a di du wara ya. Sere su ga kara maxa kendi. Sara kalla na ɲani. An ken xa heti mosoŋe. Yogo ti i kan fabriqué na, an ken daga du wara kenŋa. A gana kompen cugana kanu, an ni ken tugana. An ni ken tugana. Aha. ولا ضمان على صاحب الحمام. Pisini gume yanqira, soronga telle yanqi noxu be. Sankaxunta kenŋa de, ken kamaŋa. A ga na ɲa ke ta, soron na ri, i na bore, i na daga ro, i na daga yanqi, an ke n bugandi ɲi, mashallah, yogo da ɲiramun xora di daga. A di, awa, a di daga. Sanqaxun nte de. Ganta ga na ɲi, a ga ma, i ga na du sigindi yokkun ŋa responsable ŋa. I ya ga na sigi responsable ŋa, ke bire hube ga na boni watu ga na. An da dogotorin kandi. An da awa an moton cigindi. Allo dogotorin kandi, an ga ba kandi ɲi yogo da daga. An tele kati dogotori ɲa nan ta na moton tuga. An perdi. Ganta ga na ɲa le hala be go maxa sasa. Aliniya. An moton payi, i na tikken kina ŋa na xalisin tuga, i wa gardene. Ken moto ga na sanku. Kunni ken tugana. Parce que i kun ɲa nda n sigi responsable ŋa, hari an moto ke na soxo, i me an taxa soxono. Parce que i kun ɲa n sigi responsable ŋa, i wa ken tugana. Aha. ولا ضمان على صاحب السفينة. Ay, hura gumen xa, sanqaxun nte. A ga ro huren di, i da xa daganto huren xusa yole. Awa, walla hanken giri, a da xa tournandi, sanqaxun ti ken ŋa. ولا كراء له إلا على البلاغ. Aha, ganta ga na ɲi, a ga na i marchandise be wutu, i wa ken tugana de. Marchandise, i ga na yigandu benu wutu, i wa ken tugana. Xa ganta ga na ɲi, a ga na bange nanti yole ke be ga ɲa ken defonte di, awa, ke bire, hoye sunte, tugaden te. ولا كراء له. ولا كراء له. Mobili gume, hura gume. Transport nta ɲaana da taxeyi. إلا على البلاغ. Fa, mana soron kiɲandi i kiɲaranŋa de. Mana soron kiɲandi i kiɲaranŋa, ke yani mesfurunŋa. Yo, ke do jolalle ma xuncu an bana. Ke golle deberinda nan tuga ke, an ga na deberi a nan tuga. Yo, xa meni ni waxatindi, o ku waxati, i ga jonko marana gelli, harisa a na ɲa ma kiɲa hana. A sababu nun gobonni, a sababun po xore wani amana ɲambono umman maxa. An ga na ti xorollo mobilindi, o ga na kiɲe sogoninko garenŋa, pasi na tugeno. Yo, a ga na kati Bamako kenŋa, yogo kenŋa du sedene killendi hana. Nan bara. A sunti ken. Xa ke bire keta, an gere biyen tugana, yamaro mobili ɲimme de hana. A ga linganda kiɲa, a ga ma linganda. Ha? Aha, wonda. ولا بأس بالشركة. بالشركة بالأبدان. A ga di ɲa, a ga xalle ni ɲa saɲa ya. Ke di ɲa si, a di ɲa kesere ɲa. ولا بأس بالشركة بالأبدان. Qur'an nda me soga ho noxon da, ala kulli hal. Kapallemma wuti hetonŋa, basintey. إذا عملا في موضع واحد. Na kapallemma gu ɲa ti mene, on ko hon golli. Ha? On ko ho, on golli, o ga na hube kita, o na taxandi. Basintey. Gella ga na ɲi, i su ga gollini golli laxa bane, dingira bane. عملا واحدا. Golli bane, n ke ni maso, an ni maso. أو متقاربا. Aha, n ke ni maso, an ke ni maso. I be ga na ti kayi maxa i wa sigindini, o su na giri. N ke da n ke o su na daga, o na ka ke deberi magan poy. A na tugaden kinoy, tugadi bane, an kan deberini menu me ke haqqe yani, a na kino suwa, o soro hilli, o na taxandi me. Basinti ken. O ha gemu ti sembe ɲe. A ga su gollen golli bane. Walla a ga gollen peti golli bane me intintonta me. Ken xarawa ɲana. A ga n ke. An ken ni masoŋe ɲa, ken ni tolu gengana. Keni tolu gengana ɲa. A ga kun nan golli dome. O wa a wasa an kan deberini mogandi a wasa kile lankitendi kota be. Mosonŋen bane ra ken deberini ya. Tolu deberindana gantino. Walla tolu deberindana bane ra ken deberini ya. Hayi, gollu ani tintame, on ko hon gollin keni tolu deberindana ɲa, an ken ni awa mosonŋe ɲa, o nan golli dome. Ha? Bon, walla an ken ni mosonŋe ɲa, n ken ni mexe sitana ɲa. Bon, ku xa, ku gollu su, i su ra, i sun tintame, ku ra wa gollini dome. Basinti kenŋa. Basinte. Aha. وتجوز الشركة في الأموال. A sebeti faren ŋa xati ŋa sallallahu alaihi wasallam, sahibenu ɲi gollini kumenu ŋa dome, ma faren ga duwa ŋa yogon danŋa nanti Alla na berekero i goli ɲalle, i gollalle maxu ke di. Ala kulli hal, gollalle mon pille xa, madama a xa ga ma me jamba Alla ke hina xa ya. Ya xa geni me jamba bane Alla na bugu. Alla ga na bugu kollono. Seytaane na ro, ke bire na xa qurbana me ya ke tata. Aha. وتجوز الشركة بالأموال. N kappalle maxun daga ti naburun xay. على أن يكون الربح بينهما. A na ɲa a wasa on ko home naburun ke na ke haqqe bagandi, an ke na ke haqqe bagandi, o nan golli dome. Ken xa daga. بقدر ما. Na tono be ga na kite, a na ɲa o su xallen ŋa. Tono be ga na kite, a na ɲa o su xallen ŋa ti kan moxo yi, بقدر ما أخرج كل واحد منهما. Banan be su geri ke be bagandi, tono na taxandi xalisunun pakken kamma. An ti taxandini yimmun kamma de. N ke da an ken kapu nan ton golli. An ken na awa milo do 100000 bagandi, n ke na 100000 bagandi. Ha, a ma ɲa miliyonu 2, o na golli. Awa, to, o ga na sine ŋa na timme, o ga na kontum bagandi, tono be ga na kite, o na taxandi sikko. An ken be geri miliyo do 100000 bagandi, na sado hillu wutu, 100000 gume na sada wutu. Ke daganteni. Xa maxa ɲa de, a warna ko. Aha. والعمل عليهما. A gollen cuni i su a xalle, o su a gollini golle ke noxondi. O hode xalisi bagandi, o su na yille gollen deberini. Basinti ga. بقدر ما شرط في الربح. I gedi awa haqqe be ko gelli, من الربح. Gelli tonon ŋa. لكل واحد. Banan be su danŋa. A ra wa ɲaana an ke ni komo hilli, tono be nda kita an ke ni komo hilli, n ke ni 100. Awa, ken, awa, gelli perdi be xa ga na kite. Perdi ke taxandini sikko ya, an ke na hillo wutu, n ke na bane wutu. A, naburun pakkun ŋa ma ɲoro moxo be. ولا يجوز أن يختلف رأس المال. An ti gemme naburu, na asilu, ya tin ke ɲa da naburen ɲin kolla. Naburen delle na me soxi. ويستويا. ويستويا في الربح. I na awa, i na ɲoro tonondi, a di ke digame ko halle nan xaso, xa yille xa di kata kuda digame ke na awa xaɲan soli. Bon, misalen di, n ke na 100000 bagandi, an ke na 50000 bagandi, o na golli dome, xalisinu ma ɲoro, tono be nda kite, o su na yille ɲoro no tono ke da xa di, o su xa na gollen deberini ti ken ti gemme, ken ni na me yiga. O ra sikere, lagana waxati tana koye. Ken ni na me yiga. Masalan, a ti, ولا كراء له إلا على البلاغ. Sasa ni yokken kini seren ŋa, xo na wutan na ŋa na daga ti Abidjan sasa. Bon, a di yokken ŋutu, a kini Yamoussoukro. Bon, problème wori kita, ti a sa dingira nta yokken kinani. Esa giri, wutunde ke be debe kati Yamoussoukro, ŋa ken xalisin tu kono. Ken xalisin ŋa kinni, parce que an ke ga na ta na sere tana muru kati na wutu Abidjan, kati Yamoussoukro. Inta xa bo ke do Yamoussoukro ken xalle lagana. I haye Abidjan do bo Yamoussoukro a xalle lagana. Bi ken no an kamma. Wa xa gede haqqine ke be go de wutu, a na ken cage.